Mi kɔn guic kɔn post ɛmɛ, ɛŋu mi riŋ gua̱a̱r kä Khartoum kɛ jɛ mɔ? Ɛ beny kɛn Gambɛla piny kɛn gua̱a̱r ti ka̱n kuɛn. Mi ku kɔn go̱r guɔmɛ ɛ reaction in danɛ ci na cikɛ react kɛ jɛ, jɛn dee kɔn guic ɔ. Kä go̱r kɔn banɛ ŋa̱c ɛ to reason mi tëëdi mi bath naath kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla wä na thɔŋ mi kiɛ gua̱a̱r ŋu jiɛn kɛ jɛ kä gua̱a̱r ti dɔ̱ŋ ti ciɛnikiɛn, I mean, ti dhɔr manikiɛn. Tëëkɛ ti ca lat guɔ ti go̱r ɔ banɛ kɛ kuli guic. Ca lat guɔ mɛ ram kɛl ɣöö to dee jɛ go̱r ɔ puc, it need to evaluate that issue. Alo dee ta̱a̱ŋdan ɛn jiɛn kɛ kɛ dee go̱r dee ŋa̱c. Ram kɛl guɔ mɛ mi ca lɛ dämandan nhiam ɛ gir wath ɛ dee man nhial ɛ jɛn nɛnɛ. That's good question, but where are the family? Gaat cikɛ ciɛ manikiɛn puɔt. Kɛl mi ca lat kulɛ la reaction ni. Peter Buɔm kuɔlɛ jɛn ɛn malɛ kä Gambɛlɛ Nuɛri diaal. Okay, lat ni malɛ. A ti kɔn kɛ dämandan gat yɛ wut lar jɛ bi kɛn wä rɛ̈t kä Egypt. Which mean that jɛn dit ni wä kɛ ŋun kɛn lat kä Egypt bɔ ni ba mi wä kɛn rɛ̈t kä Egypt. Dämandan ni Malual Jurɛ Dɛŋ jɛn ɛ ti gua̱a̱r kɛ cuɔ̱ŋ. Gambɛlɛ cɛ cɛn kɛ wec Gatluak Maŋuɛl kiɛ Paŋuɛl. Okay, jɛn dee gua̱a̱r bar kɛ jɛ. Okay, ci Peter Buɔm jɛn ɛ gua̱a̱r lo̱ŋ. Ci tuŋ John Jɔk guɔ cɛ blar ni ti nyit kɛ cuɔ̱ŋ kɛn wun bɛ del ni tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gua̱a̱r kuɛn. Ay, ɛŋu mi rin gua̱a̱r kɛ jɛ Khartoum, kɛn reaction ici anɛn tɔ̱ ni gua̱a̱th mɛ ɣöö to ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Go̱r kɛn ni ɣöö to ba ɛŋu riŋ kɛ kɛ jiɛn kɛ kɛ rɛy kɛ Gambɛla. Ɛŋu ci kɔn reaction ikiɛn ci kɔn kɛ cu ŋa̱c. Anyway, bia tekɛ mal mi ti kɛ mi lat i̱ guɔ̱m kɛ go̱r bi gɔ̱a̱r piny.